Tini video hingke gum hit ong na hin kha khayo nok jajaga no. Tini video hingke omo hai kaisa mokol kana tai lenga. Amr tuini tini video salamjaka. Tai master burui no maya angene kobor cholimani. A burui bu aske saimaya. Bo kobor ong na hinai. Bo bujiya wanso gan rongya. Master no naya wisi bo kaisa drugs nani chelang no nai thangene bo agal chaka. Tapore saima kha bo master no nakhanken chakamo hinai. A drugs nani chelang no nai thangene bo je tongkuri falpayan nangkha tai boni rang rong no rupayan nangkha aboni bolo kosto najangmani bagui bo nogo phirogui phaika phadingke chung puilan ching bo tangwi yathangmai angkha bo tangwi mokol kana angkha tai master tamangui kobor ongkha abono silainani thangnai puila on phunukjago borok kunui borok hingke kiting kamar masa hingke yathang nungya masa hingke mokol kana aboni tui ibo salamjak bo hingke burui ni bagui kobor choli thangka bo hingke boni nog nog rogoi tongo kobor ni bagui kunufano saimaya bo hingke master tongmani kobor khai thangka kobor khamani hingke boni burui ni bagui kobor khaka bo je burui no hamjak a burui no maliya a burui alga chala bai thangui paikha bo hingke tamani master kutia burui maya buiba master hingke burui rok ba haisi kobor chawui nai ma hamjago master no bo hingke ulta master phansi burui maya burui bai si kagui kalang thangjago aboni bagui ni bo wanajagui nai kobor khaka master kutia tamani hai khaijaka hinui nai burui wansogan rongya drugs chanai chelang no mankha pore wansogui nai a kobor no nakha nawui nai tarpore a master kaham ongoi nai phaikha a drugs chanai no nai thangui nai bo birma no kwphaka bo drugs si chao hingke bo bono rang manui ba rang maya wngmani to bo kaija to ong sinai no rang nanani bagui je khapano aboni bagui ni bo tai kunu bail manjaya wngoi nai boni ni yakni mobile o phalani bagui burui no saka burui rok nani soi yangmani bagui nai bo burui no bowui nai mobile segani naikha aboni bagui no a bo mobile segani nai tongmani jora o bota sogui paikha burui ni a jora o burui ni bota nugui nai a chela no buikalangui nai nogo thangui paikha burui no twlangui nai tei burui bo saka tai boni nogo phaiya hinui nai waisa bai haike thangui paikha arani hayungoi nai nogo phirokkoroi no borok lama o kobor no achukgui tongmani nugo a kobor no achukgui tongmani nugui nai bahanajuk bota no saka a kobor no rang phani ready tv rok phano paisatho hinui nai a jora no bota bono rang ririkha kobor no rang rirwmani a kobor boni bwkhang ni ree no ririkha a jora o no sinika boni bahanajuk bai age hamjaklainai chela hinui nai a jora bahanajuk bo nugui nai kapkha kapmani pore bono wanajaka tamangui hayungui thaka hinui nai boni bagui hayungo hinui nai bahanajuk dukha nangjaka a bagui kabui nai bono twlangui thangka kobor phano bono no ang nasinai hinui nai nogo twlangui thangka bahanajuk no kwlangui thangka kobor bai botani office o samung tong hinui nai sawui nai thangui paikha bahanjuk no sai kwlanggui haini hai bota no kwrui ongmani jora o a drugs chanai chela phainai bono nogo thangkani himdi hinui ongoi tongpaikha a jora o bwsai hingke hamyaku kobor no tongkhu a jora bono yagromoi soi tongmani jora o no bwsai kobor bo muito manjaka age bo bai tongmani rok no muito manjagui kobor hamui nai bono bukha buri thangan soya no phano buri no himdi no ongoi tongpaikha bota nogo kwrui sini buri khe thangan soya haben bo jur khe twlanggani nai tongo buri no buri thangan soya ongmani bagui bo buri no yagromoi nai soka a yagromoi nai soman jora o no a kobor abono nugui nai tongmaliya bokhorok tungphalajagui nai ageni no muito manjagui nai bo kobor hamui thangka kobor hamui nai a chela yagromoi somani no fatchakha romoi nai boirui rohka ani buri no nwng hai khai tong hinui nai rukhlai ri rohka dabai tanani naioi yango hingke kiching kamar masa hingke yathek lenga masa hingke mokol nungya himui phailai o lama tui bo hingke drugs manai wngoi nai bwsang motok jagui nai pugui tongo a bwsang motok jagui pugui tongphoro no bikari hinui nai bono khakawai nai lama tui himnai rok bono rang rwi kwlangkha 20 taka abono khakanai bono bikari hinui nai rang kwlang hinui bo teibo manthar jagui nai teibo haini hai bui phaika hingke mar mar ongo bo hayungmani nugui nai borok phainai bono kutuk phaikha tamani chini business no nungba khai tongkha hainjan chung rang komma kha hinui nai bono kutukha abo hai nungta khai di hinui nai bono saka haike sai tongphoro no a master kobor ongnai bo phainai nukphaikha borok haimani no abono no a chela drugs nanai bono nugui nai sini honui nai kwchalo tongsini no khari thangkha borok kunu hinkhe saimaya
Bo khari thangma nungni borok chajaka borok kok khanai thangpaika hinai bo hingke sia master cover cholinai nugui si bo kharo borok ungkulugo master cover cholinai khanai tongo borok hingke salaika chung bahai khalaisi bahai busuk business khai tong chung master ong puito bani khai hinai saka haine borok juta jagui mwsalai o mwsalai tongphuru no master huijagui khanai tongmani bo ungkulugo lathi ree rwkha lathi ree rwphuru norok da ang cover choliphuru hayongnai ano bandinai hinai hinkha anglai nogno kokoi dol hini kha kaisa nogno rang rok rwo norok abo de ano haike bandi hinai bongno kutukha ah jaga haike kutukphuru no master cover cholinai borok bujaga nainai borok kharlaika. Borok kiching kamani ke lenga buya mokol kana buya borok buino thokgwui chanani bagui se borok haike ongoi buino thokgwui chao. Aboni borok haike bujagani kirijangmani bai kharte borok saimalia yang tola kwlai rok faika kwlai rwmani kubuk kubui ni bo yathang maya tei yangmaya ongoi thangkha tei masa hingke bobo kubuk kubui no mokol nugya tei ondokar ongoi thangkha aboni bagui borok buino thokgwui chamani kubuk kubui ni borok hayongui rwkha movie o. Abono borok no da thokai di jesung manchak kaham khaiya naidi nung buino thokai chamani gwnang waisa pap kwphanai movie no nainai nung toma swrungmung mankhaba tola comment khai sadi.